joto no ADC area wo bon ong kha, peaceful ong kha, ang khna kha. Tei chwng aboni bagwi ang khe se party ni general secretary se bagwi ang joto no ani Tripura ni borok rok no, tma Tiprasa tma Wansa, joto no paiphlaiya hambai tei khakchangma yapharo. Boni loge loge chwng tini oro chwng Delhi o phaijak, chwng khorokba oro Delhi phaijak, chwng miyaphro 15 October chwng kwnwi bai malaikha, chini puila chwng malaikha chini Doctor Jitendra Jit Singh, MOS to Prime Minister, tei bo donor minister, bo North East nai tongo, bo chwngno call khaikha, boni chamber o thangwi chwng North Block 4 number gate o thangwi chwng bo bai adha ghonta hai kok salaikha. Bo to joto saimano Doctor Jitendra Jit Singh, bo prothom ni sing 2009 ni hoite no bo chwng bai bo link tongo, chwng bai bo sini laigo, bo chini kwcham bondhu, bo miyaphro chwngno belai kheno kok kaham kaham sakha, teibo bo sakha, ano Prime Minister full daito rijak, malai di hinwi. Prime Minister belai besto ni bagwi bo malai maliya, aphano je nirok bai kok salaimani, ang joto o kok rokno ang Prime Minister no highlight khlainai, hai hinwi chini Doctor Jitendra Singh sakha, tei bo chwngno prai adha ghonta somoi rwkha, bono ang chwng bono belai hambai ma rwo, chwng bono risa yaphakha, tei chini detail, chini memorandum, chwng oro submit khaikha bono, ang one by one, ang bono porai khna rwkha, tei bono bujao sai khna rwkha, tei oro joto saimano chini ek number dabi, ek number dabi hwnkhe to chini statehood, creation of statehood, creation of Tipraland, based on scheduled area of Tripura. Obo kaisa chwng bono detail sakha, tamang chwng nang abo bujok sakha, teibo tei chwng sakha, chini Kokborok no eighth schedule o ma danai, tei Roman script ma khlainai. Obo chini burning issue, for the last 50 years, chwng bono fight khai tong sakha. Teibo chwng sakha je high level modeling committee je constitute khaijakmani, khajakmani, abo duibar meeting wngjak kha. O duibar meeting ni pore o tak pura kunu meeting wngya, a belai slow wngwi tongo, abono dai dai khlai donani bagwi chwng koi kha. Tei aro bisingo tongo, chini high level committee ni report, chini cabinet bo chwng approve khaikha je 8800 koti taka package, 8800 crore package no ronani bang borok gosejak, abono bang chwng bono dai dai ridi hinwi chwng sakha. Teibo sakha tong khe chini present, chini je 125 amendment bill, ADC no empower khaina bagwi, more power khaina bagwi 125 amendment bill, abo tabo pending cholai tongo, abo Rajya Sabha tei Lok Sabha o abo pending, a bill no dai dai khlai parliament pass khaina bagwi chwng bono koi kha. Hwnkhe bo sabo, bo saimano, a gothona bo saimano, ahini bo chwngno kok sakha. Tei very important, chwng sakha chini hajar hajar lakh lakh bekar. Ang bono kaham khe sakha, even chini engineer, even doctor, highly qualified, aborok kwbangma chini bekar tongo, chini Tripura rajyo o, prai 15 hoite 16 hajar tabuk chini vacant post tongo, ST ni bagwi, aborokno khaina hwnkhe chwng special recruitment drive abo chaloma khainai, abono bo chwng sakha, bo aborok kaham khe khna kha, teibo sakha chwng chini Bru Reang ni je rehabilitation settlement, abo tabuk khe slow wngwi tongo, abono teibo dorna bagwi, tei bono bangwi rang je package khaijakmani, a rangno bahaino, 600 koti taka no bahaino, daiti rina bagwi ang bono sakha. Aro bisingo chwng belai kheno tongthok kha, Jiten Chaudhary, Doctor Jitendra Singh ji, bo chwngno kwbangma kok sai khna rwkha, chwng party ni kokbo sakha, bono loge loge no, a dino no chwngno bo pathor hokha, chini BJ Panda, Joya Panda, joto saimano, bo belai khe national figure, bo national vice president BJP ni, tei spokesperson BJP, bo Orissa ni borok, J Panda, joto no saimano, bo bai chwng 1 ghonta ni upor tei kok salai kha, boni nijeni nogo. J Panda, bo belai kheno intelligent, belai kheno bo heavyweight ni neta, bono chwng detail sai khna rwkha. Bo one by one bo note bo khlai kha chini bwskango no. Hwnkhe chwng thangkha bono, chwng Jitendra Singh bai malai kha, chwng pa jona, ang tongo, tei chini Prashanto Debbarma MLA tongo, Sindhu Charan Jamatia MLA, Biswaketu Debbarma MLA, tei Dhananjay Tripura MLA, tei chini loge jug rikha, chini Ashok Debbarma, advocate Delhi ni, bo chwngno jug rikha. Hingkhe chwng salai phuro, chwng jotono share khaikha. Ang bo kok saka je ani point rok add khaiya no hwnkhlai, chwng jotono share khlai salaikha, chini Biswaketu kok saka, tei chini Sindhu bo kok saka, tei chini Ashok Debbarma, chini advocate, bo bo kok saka. Abo wngwi chwng belai kheno o chini Delhi campaign, ang khe khaka o belai kheno hamkha, especially chini je panda, National President BJP ni, bo chwngno 1 ghonta ni upor time namani bagwi chwng bono belai hambai ma rwo. Chwng bono detail saka, bo saka Tripura ni somondo hwnkhe saimaya, kintu bo sao Manipur rogo bo thangjak, Tripura bo thangkhai sao, bo wai thangkhai sao, boni bagwi bo belai kheno chini Tripura ni history no, ba Tripura ni je problem wngwi tongmani, aborokno belai sina muchungo. Hingkhe chwng bono detail saka, ni khoroksa ni National President, Vice President je panda, bo tini 1 ghonta se bo somoi nakha. Tar mane, he is very interested to know something about Tripura. Bo nije sao ang Tripura ni somondo kaham khe sina muchung hwnwi bo sao. Hingkhe bono chwng detail 1 ghonta 20 minute wngkha na, chwng bono kok salaimani. Boni bagwi bo sao, tei bo pura boni detail boni number rwi hokha, je kono problem khe chwngno sahodi. Boni bagwi ang khaka o bo bai chwng malaimani belai chwng bang kaham. Tei Arjun Munda bai, Arjun Munda khe besi o chini project ni samung. Ang Arjun Munda no kwbangma kok sai khna rwkha, chini je Tripura rajyo o chwng sikha, education chini ADC area o belai kheno weak, belai khe undeveloped, tei bo saka chwng drop out rok belai kwbang ADC area o, especially chini ST kongthai bara rok. Abono bo kok saka, tei Eklavya school, Eklavya school o chwngno bo 18ta rwna tongmani, aborok tabuk chwng maya kho, chwng mankha, kintu tei bad baki prai chwng tabuk 8ta, 10ta hai chwng mankha. Hingkhe bad baki maya no dai dai rwna bagwi ang bono saka. Hingkhe tei chini ST corporation ni, tei chini PGD department ni kwbangma chini pending project, ba pending chini rang tongo manthai, abono bono saka, ang bono koi saka, sir, ekhe nai di hinwi, bo oboisoi bo sao, ang within 1 week bo ang bai kok sahonai, hinwi bo saka, tei chini abo bang saka chini migrant labour, borok belai uanajak kha, chini saka thangnai COVID-19 no, Tripura ni prai 20-25 hajar borok, nini migrant labour, chini Bengaluru tongnai rok, nini Mumbai tongnai rok, Delhi tongnai rok, borok bil thang, kiphil thangkha, tabuk borok kono kam kaj kwrwi, abono bono saka, chwng borokno prai 26 crore, 24 koti chwng bono waisa rohorkha, project rohorkha, aboni bagwi bono ang bo saka, ang bo kisa, abono chara bakhe belai chanai, chini kwbangma hajar hajar labour, migrant labour, je samung tangwi chanai, baireo samung tangwi chanai rok tabuk Tripura o kiphiljak, borokni bagwi chwng kisa skill development ba jekono ekta borok loan tun rwna bagwi ang bono bo detail bono sai khna rwkha. Hingkhe tabuk chini tei kaisa Home, Minister of State for Home, Kishan Reddy, bo bai bo khub best sago, ang bono telephone bai kok saka, hingkhe COVID-19 ni bagwi bo sago very restricted, boni je bo nok ni ongkhai hai sago. Hingkhe aphano bono ang detail bono bo bai kok salaikha, tei bono ang note rwi rohorkha, tei bono pura tini memorandum ang bono submit khlaikha. Hingkhe ang khaka o chini tabuk Tripura ni side by side, hingkhe aphano chwng kok salai phano borok swngkha, chini bond ni kok rok swngkha borok, no tamo mang bond khai, abo ang saka, chini to chini IPFT is a recognized party, chini obo chini allied government tongo thik no, phiya ba chini nahormung, chini uansukmung belai alada, chini BJP bai chwng allied government abo no doubt, chwng borok bai adjust khe chulai tongo, phiya ba chwng chini dabi no twi chwng kuno chwng rest khlai maya, chwng bono kwbangma kok saka, chini statehood demand, abo to tongwi thango chini, tabo chini territorial council no nai tongo, tei amendment bill, 125 amendment bill, abo joto pending wngwi tongo, tei chini Kokborok Roman script, Kokborok eighth schedule, abo dajak ya, ang kwbangma bono kok saka, boni bagwi we are not happy. Tini kongthai bara rok, they are not happy in our own state. We feel unsecure in our own state and in ADC area especially, saka. For the last 35 years, ADC chwng mankha, kintu there is no development, there is no any good hospital, there is no any good colleges, bo bai chwng depriving tongo for the last 35 years. Hingkhe bo uanajak kha. Ang bono saka, you come and see in our state, we don't have any good colleges in our ADC area. For the last 35 years, we don't have any good hospital in ADC area. We don't have any market, supermarket in ADC area. So when there are drinking water problem, road communication problem, boni bagwi chwng time to time, chwng as a regional party, we have to raise the voice about our cause, about our problem. Ang bono sai khna rw kha. Nwng bihes khai khe phainai phaidi. Tripura rajyo o, there is not a balance of development. In plain area is quite developed, in the hill area is not developed. There is a disparity of development, there is an imbalance of development. This is the main reason behind why our indigenous people, especially youth and educated people, are unrest. They are frustrated. Khan boro ang bo sai kha, because of job opportunity, there are lot of thousand, thousand, around 15,000 backlog posts. There are vacant posts lying vacant for, especially for ST, abo kok sai khna bono ang. Abo bai ang kha o, je chwng oro national leader rok no, chwng je time to time, chwng bono hai saima khna rwmani, chini dukho kosto no, ang kha o belai kaham. Kintu chwng obo tei sina dorkar, chwng matro dui din, only 2 days chwng oro phai tong phai o. Dui din bisingo chwng lai prai tin char jon chwng malai kha. Tani borok chwng respond rwo. Tabuk chwng abo ma sao je chwng tabuk allied tongmani bagwi, BJP bai IPFT sorkar tongmani bagwi, chwng borok respond rwo. Joto officer rok chwngno respond rwo. Even chini tamni J Panda, bo national president, bo chwng bai 1 ghonta somoi rikha, abo kom kothai ya. Tei chini Jitendra Singh ji, MOC Prime Minister, bo bo chwngno prai adha ghonta somoi rikha. Detail chini kokno bo khna kha. Abo rokno ang kha kaui no, ang kha kao je chwng chini Tiprasa rok, chwng teibo strong lobby ma khlainai. Chwng oroni central leader rokno, Delhi ni central leader rokno chwng convince ma khlainai, chwng bono motivate ma khlainai. Je chini real cause, je real chwng problem tongmani, chwng aro deprive tongmani, abono chwng, bono chwng detail kaham khe sai maya. Abono chini durbhagyo ang kha kao. Ang kha kao chini IPFT party, chwng sukon Delhi o phai o, chwng chesta khlai o je, chwng not only chini kok bai, chwng boro written bo rwo chini document. Written document bo rwo, plus side by side chwng bono je written document rwmaya, chwng bono chwng chini kok bo sai khna rwo. Hingkhe ang kha kao miya phro to chwng joto sai mano chini IPFT onek borok comment hamya khlai khna, kaham khlai khna, phiya ba chwng phunugwi rikha je chwng oro chini IPFT party, o independent party, chwng allied phano, chwng government tong phano, IPFT ni standpoint, IPFT ni nahormung, IPFT ni movement, IPFT ni strategy, chwng kebo chwngno dominate khlai maya. Abono ang obo kok sanai. Oboise chwng khna kha je koijon chhatro rok ano onek phone khai hoka, baksa onek, onek problem wngwi porikha roma rwya hwn khna o, kintu ang onek jaga sai rikha je borok tini omo hai problem tong khe, nini hospital plus exam tejam rok tong khe, bono sarok di hwn ang sajak. Ang durbai phone khna, ekta jaga, duita jaga rogo hai problem lai khna, jeta ang clearly sahojak je omo chini chhatro rok no jodi porikha rok akoro tong khe, bono sarok rw di, obo ang sahojak. Tini Gonganagar ang sahoi rikha, nini Gondasora onek jaga mai sao kha. Koita jaga kisa misunderstanding lai khna, approach rok kisa cholai wng khna, kintu abono bang chwng nainai, abo ang khobor khna kha. Kintu abono twiwi, je tuktak kothanang twiwi, kintu chwng ma nainai je chini larger interest ni bagwi. Chwng tobo ADC bond khaimani, 24 ghonta bond khaimani. Obo to for overall development ni bagwi, for overall interest, especially chini indigenous people ni bagwi, chini Tiprasa ni bagwi, overall bwta borok ma kha kanai. Abono chwng phunugwi rikha je Tripura rajyo ni borokno phunuk kha, jonogono phunugwi rikha je IPFT is not controlled by anybody else. Chwng chini independent chini, abo chini party. Chwng aboni bagwi no ang kha ko, chwng tini tabok Tripura thangwi chwng immediately chwng meeting call khainai. Tei chini borok no chwng kok salainai. Ang kha ko chwng chini IPFT party joto no sai mano. Sara Tripura rajyo o, especially young generation rok, abo agoi tongo. Chwng abo chwng nugwi phaikha je hazar hazar borok in every corner of the state chwngno jugloi tongphaio, chwngno join khai tongphaio, ang kha kago. Even chini agami election o bahaino, teibo ang, tei kaisa ang kok sana pok kha, very important issue. Chwng national president, vice president chini je Panda no chwng saka, chwng mane memorandum submit khlaikha je tabok chini coming ADC election, forthcoming ADC election o chwng maximum seat bachanai, chwng 20 hoite 22 ta seat chwng bachanai hinwi chwng bono in written chwng bono chwng submit khlaikha. Tei chini Nadda ji, bo sao Nadda ji bo immediately kok salainai. Nadda ji bai ang nini kokno sai khna rwnai. Nadda ji khe belai besto, bo tabo abo thang Bihar o thangjak, hai hwnwi bo sao. Kintu today tomorrow chwng bo salainai, hwnkhe nini no clear khe sai so. Nini clear khe sadi, ta bo onek history sai khna rwkha je chwng chini BJP IPFT alliance ni swkang chwng kok salaijak, Aphuru borok chwngno sai khna rikha, je Himanta Biswa Sarma chwng sai khna rikha chwngno, chini chini leader bo tongo, borok sai khna rikha je ADC no khe district council election, it's a local election. Therefore, chini BJP abo bisi interest kwrwi, chwng abono IPFT no, local party no chwng free hand rwnai. Obo hai borok kok sajak tongo. A kokno mention rikha. Nini abono ang nini panda jodi saka, that also they have given commitment. It is may not be written, but in verbally, they have given commitment that in coming ADC election, district council election, IPFT party will be given priority, IPFT party will be given maximum seat, and free hand will be given to IPFT party to control, to rule district council. Hai borok sajak, o kono sai khna rok, hingkhe bo sao, chwng Himanta Biswa Sarma no malai di, hingkhe ang kha ka o immediately o sapta rok no ang Guwahati o thangnai, chwng Himanta Biswa Sarma bai chwng detail kok salainai, tamo khe bo chi aro sakhi tongo. Bo chwng salai phuru boni sakhi, boni kok sao, bo bo sikar khlainai ya, bo bo gosenai. Ang bo kok salaijak chini Himanta Biswa Sarma, boni bai ang kha ko, agami sapta rogo ang chwng Guwahati thangnai, Guwahati thang chwng detail haino hai chini ADC ni bagwi chwng Himanta Biswa Sarma bai chwng salainai. Ang kha ko chini je mission, chini campaign, chini Delhi phaimani, ang belai kaham wngkha. Chwng jotono khna chwng phirok thangnai, phirok thangwi chwng Tripura o haino tei detail chini je oro chini Delhi obhijan ba Delhi campaign abo twi chwng detail alochona chwng khlai. Hambai. Hingkhe sir, kaisa je miya khoroksa je chini student broi Sima Debbarma boni exam cancel wngmani amo, BJP tei IPFT ni haphang bai bono kuno kaisa relation, relax da rino a exam bad mani. Ang khor ma kha, abo thang chwng khe salaino, ang khor thangra na, khor thangwi, masa, ang khna kha, kok no khna kha, ang borok sa kha, bising ni khna, chwrai, bono chwng tamo khaimani khaimaya, chwng Tripura thangwi, ang bini vote bai, Tripura vote ni rok bai ang kok salainai.